Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Juan vio el número. Juan vio el número de los redimidos y todos alababan al Señor. Unos cantaban mientras otros oraban, pero todos alababan al Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Ku Cristo den e barco, ku Cristo den e barco, nos ta smile ku e storm, smile ku e storm, smile ku e storm. Ku Cristo den e barco, nos ta smile ku e storm, y nos ta vaar bay cas. Vaar, vaar, vaar bay cas. Vaar, vaar, vaar bay cas. Cristo den e barco, nos ta smile ku e storm. Y nos ta vaar Ku Cristo den nos bida, ku Cristo den nos bida, nos ta marcha feliz, marcha feliz, marcha feliz. Ku Cristo den nos bida, nos ta marcha feliz y no tin mas temor, no tin mas temor, no tin mas temor. Ku Cristo den nos bida, nos ta marcha feliz y no. Esaki ta e dia. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, trapa Señor, trapa Señor. E dia di alegria, e dia di alegria y di goso, y di goso. Esaki ta e dia, trapa Señor, e dia di alegria y di goso. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, trapa Awor nos bay contento, mi ta. Contento mi ta, contento mi ta, ku Cristo Jesus, contento mi ta. El a laba tur mi pica, ku Cristo contento mi ta cantando. Cantando mi ta, cantando mi ta, ku Cristo Jesus, cantando mi ta. El a laba tur mi pica, ku Cristo cantando mi ta. Awor nos bay rezando. Rezando mi ta, rezando mi ta, ku Cristo Jesus, rezando mi ta. El a laba tur mi pica, ku Cristo rezando mi ta. Mi ta comparti. Ta comparti e fe di Jesus, ku Cristo Jesus, mi ta comparti. El a laba tur mi pica, ku Cristo mi ta comparti. Contento mi ta cantando. Mi ke tende boso. Nos ta sigui mi tin un riu di alabansa. Mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa, un riu di alabansa den mi ser. Mi tin un riu di alabansa, mi tin un riu di alabansa, un riu di alabansa den mi ser. Mi tin un fontein di alegria, un fontein di alegria, fontein di alegria den mi ser. Mi tin un fontein di alegria, un fontein di alegria, fontein di alegria den mi tin un amor manera Cristo, mi tin un amor manera Cristo, amor manera Cristo, amor manera Cristo den mi ser. Mi tin un amor manera Cristo, amor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Nos a kanta dushi mainta. Nos ta gradisí kada un ku a partisipá den e servisio di kanto. Un bon dia y un feliz Sabat mi kier a extende na tur nos aventureronan, na tur nos mayornan, rumannan di iglesia y tambe nos bishitantenan. Awe ta un dia masha spesial pa nos muchanan pasobra awe ta e dia di aventurero. Nos ta hopi kontentu ku tur nos muchanan por ta ei awe pa asina por disfrutá di e programa. Pues sinta i disfrutá awe di e programa speshal ku nos tin. Nos versíkulo di meditashon di awe meinta nos ta yele den un Juan kuater, versíkulo diesocho. Un Juan kuater, versíkulo diesocho. E ta bisa asina aki, Amor no konosé miedu, ma amor perfekto ta kore ku miedu. Paso miedu tin di hasi ku kastigu. Ku e palabranan aki den nos mente, laga nos lanta para hasta ku nos por bai den un palabra di orashon. Laga nos resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santu, nos ta alabá i nos ta glorifiká bo santu nòmber awe meinta. Tata Santu, awe meinta nos ta sumamente agradesido na bo kon bo a kuida i protehá nos kada unu durante henter siman i nos ta yama bo danki, Tata Santu, ku bo a permití ku nos por ta awe den bo kas santu asina ku nos por alabá i glorifiká bo santu nòmber. Tata Santu a mente nos ta pidi bo Tata Santu bo por limpia laba nos Tata Santu pordona nos tur nos picana Jesus yuda nos esta cu nos cada uno por ta limpi bo dilanti Tata Santu a meinta riba e dia special aki dia di aventureronan Tata Santu nos ta gradici bo pa esey cu nos por celebra hunto cu nos aventureronan Tata Santu nos ta pidi bo Un bendishon speshal riba kada un di e aventureronan for di chikitu te grandi. Nos ta pidi bo tambe un bendishon riba e padvendernan, e master guidenan, tambe kada lider Tata Santu ku ta duna nan aporte pa guia e yunan aki riba bo kaminda Tata Santu. Bendishoná bo iglesia kompleto Hesus. Kada unu ku t'ei awe presente Hesus. Nos ta pidi bo tambe Tata Santu pa bo por tuma e programa kompletu den bo mannan poderoso Hesus i hasiel e manera abo so por Señor. Hasiel e segun ta bo santu debido boluntat. Keda huntu ku kada un di nos Tata Santu nos ta pidi bo tur esakinan den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. El 18 de mayo de 2024 se celebra el Día Mundial de los Aventureros, con el lema Jesús sabe, Él te cuida. Este evento global reúne a niños de más de 200 países para explorar cómo Jesús conoce y cuida de cada uno. A través de alabanzas, la lectura bíblica y el servicio comunitario, descubrirán el amor incondicional de Jesús. Inspirados por Mateo 19:14. Dejen que los niños vengan a mí, porque de los tales es el reino de los cielos. Ese día nos recuerda la importancia de guiar a nuestros niños hacia Jesús, mostrándoles que son amados y cuidados. El 18 de mayo es más que un evento. Es una oportunidad para vivir la fe, para que los niños participen activamente en sus iglesias y comunidades, demostrando que Jesús sabe y cuida. Únete a nosotros en esta celebración transformadora que dejará una marca indeleble en los corazones de nuestros niños. Juntos recordamos que en nuestra aventura de fe nunca estamos solos. I awe ta 18 di mei, ke men e dia a yega. Kaminda nos ta bai selebrá ku nos aventureronan e dia di aventurero. I nos tema di awe mainta ta bisa Hesus sa, e ta kuida pa bo. Pero nos no kier a lag'é so na kuida pa bo, pero e ta kuida pa bo emoshonnan. Pasobra nos sa ku nos tur tin emoshon. Nos tur sa sinti nos mes tin bia tristu, kontentu, rabiá, tin ora nos ta spanta, tin ora nos ta hende na hopi sorpresá, tin ora nos tin hopi doló di barika, bo ta sinti bo malu. Keme nos tur tin e sintimentunan ei. Pero pa nos kuminsá, mi ta kuater aventurero ku kurashi. Kuater aventurero pa bin para seka lider Vianney. Na mi wak kuater kuater aventureronan ku ta bini seka mi. Aha, ok, nos tin kuater kaba. Uno, dos, aha, aha. Awor ki nos ta bai hasi? Pasanti ku kue un dje karchinan aki, pasanti ku wak kon e ta. Anto nos ta bira kara pene nan, pero nos no ta mustra nan e karchi. Bon? Wak di nan aki. No mustra ene nan, bon? Tene, tene. Skonde, skonde, skonde. Wak e bon. Ok, ok. Sa wak e? Ok. Loke nos ta bai hasi ta mi ta menshoná bo nòmber. Anto ora mi menshoná bo nòmber, loke bo ta mira einana bo ta hasié ku bo kara. Anto e ora e hendenan tin mag di rei, tur hende den misa tin mag di rei, ta ki sorto di emoshon esaki ta? Bon, nos ta laga Fangelo kuminsá, nos ta para te dilanti. Bo por hasi e? Unu, dos, tres. Ok, ta kua emoshon esaki ta? Ok, bira e karchi pa nan wak e. Aha, un kara tristu. Ok, great. Nos ta bai ku. Shantey. Shantey. Ok. Ok, unu, dos, tres. Kua emoshon esaki ta? Rabia, mastra, e aventureronan sa bon. Ok. Nos ta laga Shantey bin, nos ta bai pa Giley. Aha, e kara rabia. Danki, Shantey. Nos ta bai pa Giley. Giley no skonde kara, skonde kara. Ok. Uno, dos, tres. Kua emoshon esaki ta? Kontentu. Nos a bira kachi pa hende nan wak. Ok, kara kontentu. Anto nos, nos ultimo, nos ta wak si Tessely por trae emoshon aki. Uno, dos, tres. Kua emoshon esaki ta? Sorpresa? Spantá. Lucas di spantá. Hopi bon. Nos ta bira karchi pa e wak, pa e hendenan wak? Nèchi. Ok. Nos ta keda pará aki na na un ratu. Ok. Kua di nos, bo ta djis hisa bo dede, aventurero, mi ke mira bo sa. Kua di nos ta sinti nos mes tristu? Tur hende di mag di partisipá, aventureronan grandi plus aventureronan chikitu. Kua di nos ta sinti nos mes tristu tin ora? Tin ora, tin ora, no? Sí, sí, sí. Ok, siguiente. Kua di nos sa sinti nos mes rabiá? Ah, tin un par di aventurero no ta isa man, pero mi sa mira nan rabia sí. Ok, ta emoshonnan mashá normal. Bon, ok, nos ta sigui ku Djileini ku tin e emoshon kontentu. Ken sa sinti su mes kontentu? Aha, mi tambe. Anto ken sa sinti su mes tin ora spantá? Òf ken sa spanta? Elzerek sa spanta, yun dje aventurero nan otro no ta spanta? Ah, ah. Ah, great, great. Pues, rumannan, e emoshonnan aki ta emoshonnan normal ku bo por sinti tur dia. Pero e programa di awe mainta ta bai mustra nos ku Dios ta kuida pa kada un di e aventureronan, nos mayornan i nos rumannan di iglesia su emoshonnan. Na e momentonan aki nos ta bai sigui komparti ku lider Gilka ku ta bai splika nos di e emoshon di miedu. Bon dia rumannan felis sabat. Awe mi ta bai papia. Esaki ta mustra mas spantá, no? Spantá ku miedu ta kasi, kasi menko. Òf no? Sí tòg? Awor, mi no tabata tei awor ora lider Vianney a puntra ken a yega sinti nan mes spantá òf ku miedu. Ken a yega sinti nan mes ku miedu? E muchanan so? Aan, ok, bon, kasi nos tur. Manera lider Vianney a bisa awor, nos emoshonnan ta algu normal. Pero awe nos ta mira kon Hesus ta kuida pa nos emoshonnan. Miedu ta ora bo ta sinti spantá òf bo ta nervioso pa algu. Bo ta sinti esaki, por ehèmpel, ora bo ta den sukú, ora bo dibi hasi un presentashon, òf ken gusta pasa angua? Kasi niun hende no gusta pasa angua. Den ora nei tambe bo por sinti un tiki miedu, tòg? Awèl, esei ta miedu. Sinti miedu por nifiká un señal di alerta. Ta importante pa bo no sinti e emoshon aki muchu largu, pasobra esei por kousa daño na bo. Manera e teksto di awe mehenta ku Lider Maya a lesa, un Juan kuater, diesocho ta bisa, Amor no konosé miedu, ma amor perfekto ta kore ku miedu. Awor, nos tur den bida ta pasa den momentunan difísil. Pero tin algu maravioso ku nos por kòrda den e momentunan ku nos ta pasa ku ta momentu difísil ei. Nos por kòrda riba e amor di Dios. E amor di Dios ta konsolá nos. Dios ta sima stima nos mas ku nos mes por imaginá. Ora nos sinti tristu òf ora nos tin miedu, nos por haña konsuelo sabiendo ku Dios semper semper ta huntu ku nos. Den Beibel nos por haña hopi historia di personanan ku a eksperensiá e amor di Dios den tempunan difísil. Awe nos ta ban djis tira un bista riba Josué. Un mucha por bisa mi kiko a pasa Josué ku su rumannan? Sí, Josué ku su rumannan. Hopi bon, Lucas. Nan a tir'é den un pos. Su rumannan a plania pa tir'é den un pos. E pida di historia aki nos tene den Génesis 37, 18 te 24. Nan a plania eigenlijk pa mata Josué. Pero, Rubén no a laga nan hasi esaki. El a tir'é den un pos. Anto despues nan a kohe su túnika, nan a bai kuné p'e tata, bis'el ku ta un bestia feros a atak'é, tòg? Sí. Awor kon bo ta kere Josué a sinti n'e momentunan ei, ora nan a tir'é den e pos? El a sinti miedu, e por tabata spantá. Anto ki bo ta kere su rumannan tabata sinti n'e momentu ei? Kontentu? Dikon nan a tir'é den pos? Nan ta kontentu kuné? Dikon nan a tir'é? Nan ta ta rabiá kuné, tòg? Sí. Pasobra su tata tabata dun'é e mihó regalo, anto nan tabata rabiá kuné nan a tir'é den e pos. Nan a sinti diferente emoshonnan negativo. Josué a sinti spantá, sinti miedu, su rumannan tabatin rabia. Pero e historia aki, p'e amor di Dios, tabatin un final felis. Dios a protehá kada unu ku al final nan por a enkontrá otro bèk. Pues Dios a duna nan un oportunidat nobo. Pues muchanan, ora nos ta sinti miedu, ora nos ta sinti spantá, nos tin ku kòrda semper bai ku Hesus t'ei einan huntu ku nos pa kuida pa nos. Bon muchanan? E muchanan a tende? Ah, nos hende grandinan a tende? Amèn. Na e momentunan aki nos ta ban sinta i wak na un parti ku e klas di lamchinan chikitu. Nos klas di kastor a mester a siña di tres versikulo den Beibel. Anto mi a siña e muchanan aki e e versikulonan aki pero den forma di kantika. Anto awe un di nos kastornan ta bay kanta e kantika pa nos. Mi tin miedu, no di fe. Si nos ta kana pa medio di fe, no pa medio di bista, no, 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 no. 2 Korintio 5, versíkulo 7. Ora mi tin miedu, mi ta konfia den Dios. Salmo 56, 3. Ora mi tin miedu, mi ta konfia den Dios. Salmo 56, 3. Bo Palabra ta un lampi pa mi pia i un lus riba mi kaminda. Salmo 119, 5. Nos lo bai kanta e kantika ku ta bisa Mi amigu ta Hesus. Mi tin un amigu, un amigu di bèrdat, ku ta todopoderoso, ku a salba mi di bèrdat. Kuné semper m'a papia a traves di orashon, i huntu nos ta marcha i konta su amor. Mi amigu ta Hesus, manera e no tin, e ta yuda mi semper, den prueba sempre t'ei. Mi amigu ta Hesus, den dje mi por konfia, i pronto den e nubia nan lo hiba mi huntu kuné. Di tur bo amistatnan ku lo bo konosé, Hesus ta e amigu ku no ta fayá. Konfi'el bo bida, bo angustia i ansiedat, e ta yena bo bida i kita bo dolor. Mi amigu ta Hesus, manera e no tin, e ta yuda mi semper, den prueba sempre t'ei. Mi amigu ta Hesus, den dje mi por konfia, i pronto den e nubia nan lo hiba mi huntu kuné. Mi amigu ta Hesus, manera e no tin, e ta yuda mi semper, den prueba sempre t'ei. Mi amigu ta Hesus, den dje mi por konfia, i pronto den e nubia nan lo hiba mi huntu kuné. I pronto den e nubia nan lo hiba mi huntu kuné. Rumannan sabi ku Hesus semper ta nos amigu. E emoshon di sorpresa òf bo ta sorpresá ta un emoshon ku ta pasa ora bo no a spera ku algu lo bini. Por ehèmpel, nos muchanan, si bo tin un bon amigu na skol, anto tur dia bo sta antoha ku otro, anto diripiente e mega dal bo òf grita bo. Anto bo ta keda manera sorpresa, ta kiko a pasa mi amigu? Mi amigu no sa hasi kos ei. Esei ta e emoshon di sorpresa. Bo por sinti bo sorpresá ora bo haña un regalo tambe. Mama bin trese un regalo pa bo, anto bo a keda asina sorpresá manera, Ta kon bin mama trese un regalo pa mi? E ora ei tambe bo por sinti bo sorpresá. Tambe nos por sinti nos sorpresá ora bo no a mira algu nunka. Keme nunka bo a mira algu, pero bo ta haña algu masha bunita, e ora ei tambe bo por sinti bo mes sorpresá. Anto nan ta bisa tambe ku tin ora bo ta sinti bo sorpresá tambe ora un hende bin pordoná bo. Pasobra tin bia bo no ta verwagt ku hende ta bin bisa bo sòri òf un mucha ta bin bisa bo sòri, anto bo ta keda asina sorpresá ku e mucha a bin bisa bo despensa sòri i el a pidi bo pordon. Pasobra pordon ta un regalo di Dios. Anto e no ta bini di nos mes. Ke men ora un mucha bin pordoná bo, sa ku ta Dios a mand'é bin pordoná bo. Anto manera un Juan kuater diesocho ta bisa ku tin bia ora bo ta sorpresá òf ora bo bai pordoná un hende, tin bia bo tin miedu di bai bisa un mucha sòri, ba dal e mucha òf ba rabia ku un mucha, anto bo tin ku bai bisa e sòri, anto tin ora nos tin miedu di hasi esaki tambe. Pero un Juan kuater diesocho ta bisa ku amor no konosé miedu. Ke men ora bo bai pidi un mucha pordon òf sòri, ta algu di amor bo ta hasi. Pero amor no konosé miedu, ma amor perfekto ta kore ku miedu, pasobra miedu tin di hasi ku kastigu i esun ku tin miedu no a wòrdu hasi perfekto den amor. Bo a yega di sinti bo heridá òf molestiá pa algu ku un hende a hasi ku bo? Bo a sinti bo un bia ku bo kurason ta asina kargá dor ku bo no a yega di pordoná un otro persona? Bosnan sa ku Hesus a siña nos Pa nos pordoná otro, el a mustra nos ku pordon ta un forma pa liberá nos di nos rabia. Den Beibel Hesus ta siña nos ku nos tin ku pordoná esnan ku ta hasi nos daño, manera Dios a pordoná nos. Hesus a konta un historia di un hòmber ku a pordoná su sirbiente. E hòmber aki a pordoná e sirbiente aki di un debe hopi grandi. Pero e mesun sirbiente aki no a mustra kompashon na e otro persona ku tabata deb'é un tiki sèn. Hesus a siña nos ku nos mester pordoná otro manera Dios ta pordoná nos. Pordon ta libra nos di emoshonnan negativo manera rabia. Ora nos pordoná nos, ora nos pordoná, nos ta stòp di kana ku un karga di emoshon riba nos kurason. I awe mehinta Hesus ke pa kada un mucha, kada un mucha hasi orashon den bo kurason pa ora bo sinti bo ku bo ta tristu, ora bo ta sinti bo rabiá i tur e otro emoshonnan negativo, pa bo hasi un orashon i pidi Hesus pa yuda bo pasobra Hesus sa i e ta kuida di nos kada un su emoshonnan. Na e momentunan aki nos ta nos ta yama e klas di kastor dilanti i nan konsehero, nan tambe ta bai mustra nos algu ku nan a siña den e klup di Padvinder. Klas di konstruktor despensa. Tur muchanan di klas di konstruktor ku nan maestronan ta bin ariba. Awe ta un dushi dia. Pa un Sabat di Señor yen di amor anto yen di alegria. Yama Dios danki ku nos tin energia. Pa e aventureronan por keda riba pia. Tambe nos ta tambe nos ta yama danki na nos famia. Nos famia ku ta hiba nos tur siman pa nos haña un bon guia. Asina nos por sigui haña sabiduria. I ku tur e aventureronan semper semper lo sigui bria. Ku esakinan, mi rumannan, nos ke gradisí bosan ku bosan ta trese ku e mamanan, e mayornan, e tantanan, e welanan, tambe e bisiñanan ta hasi esfuerso pa trese e muchanan na Club Aventurero. Anto nos ta gradisí bosan masha hopi p'esei pasobra nan ta siña e ora ei di Hesus. Nan ta siña pa ta e mihó muchanan den e mundunan aki. Ku Dios bendishoná bosan masha hopi mes pa e esfuerso ku bo e esfuerso ku bosan ta hasi, ku Dios bendishoná bosan. Amen. Rumannan, Hesus sa i e ta kuida pa nos emoshonnan. P'esei awe mi hinta ku un kara. Kua emoshon esaki ta? Kontentu, ku un kara kontentu nos ta bai drenta den nos parti di lès di Sabatskol. Pues mi ta pidi tur nos maestronan pa por lanta para i asina nos por hasi un palabra di orashon pa nos por kue informe pa nos bai den nos lès di Sabatskol. Nos ta resa, Señor nos bon Dios ku ta biba den e alturanan di shelu, nos ke gradisí bo awe meinta komo tabata ku nos den e programa di Sabat Skol, kaminda abo ta mustra nos ku abo ta kuida di kada un di nos su emoshonnan. Yuda nos, Señor Hesus, ku nos kurason, i asina esaki por ta bon ku bo i Awor ku nos ta bai drenta den nos lès di Sabat Skol, abo guia esaki tambe, mientras tanto ku nos ta bai skucha i repasá tur loke abo tin di bisa nos. Tur esakinan nos ta roga i pida i pidi bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. E maestronan por kue informe. I e aventureronan i nan konseheronan por bai patras pa e lès di Sabat Skol di e muchanan di Ministerio Infantil. Rumannan bon dia y un feliz sabat. Mi rumannan bon dia y un feliz feliz sabat. Amen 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 amen. Nos ta corda esaki? Ministerio paden y ministerio pa Nos a sali fo'i den dos siman di campaña di cual iglesia aki tabata calente calente manera pastor ta bisa. Nos ta corda? Nos ta corda rumannan? Nos Dios ta bon. Ki nos ta bisa? Danki na Dios pa e Sabat aki ki nos ta bisa. Amen, amen, amen. Nos no tin ku laga e e espiritu e kaliente, kaliente, kayente spiritual baha. Kas tin ku keda dushi, alegre. Nos ta ta trese e e bishitanan Ku smak, kontentu, trempan. Awor ku nan ta nos ruman chikitunan, nos babynan, nos tin ku bin ku nan trobe mesun kontentu, mesun alegre. Anto esaki no mester keda pa e esnan nobo ku ta nos babynan so, pero nos rumannan tambe. Laga nos iglesia Keda ta e iglesia kalente spiritualmente, kuminda bo rumannan, brasa bo rumannan, duna nan felis sabat, papia ku nan. Nos ke mira un grupo, nos ta pará na grupo, anto e nobonan ta pará nan so. No, join nan, puntra nan kon bai, kon nan ta sinti. Nos tin ku keda e iglesia Kalente, kayente, kayente, bisá den e idioma krioyo papiamentu. Un iglesia kayente spiritual. Ta bèrdat, rumannan? Nos ta ban p'e? Nos cèlnan tambe mesun kos. Tur cèl tin rumannan resien bautisá den nan. Tur cèl tin ku keda kaliente. Ha? Sera konosí ku e rumannan, papia ku nan, pone bo dianan di cèl, dianan ku nos reuní, kambia bo fecha, reuní otro dia, hasi parti sosial, laga nan sinti nan bon biní den e kas di Dios. Nos ta bai buska nan, bisa nan, nan ta famia di Dios, bin aden, awor ku nan ta den, nos ta ban kuida pa nan, desfrutá di nan, siña nan, sosia ku nan, pa e iglesia aki ta kompletamente prepará pa ora Hesus bini, nos bai kas. Amèn, rumannan? Kòrda lesa den e app di lidernan di sel. Nos ta mandando tur informashon. Nan ta hopi, lesa nan, pasobra nos iglesia di Montaña ta bai keda kaliente, kalente, kayente, kayente. Bon rumannan? Bon rumannan? Amen! Asina nos ta bai sigui. Danki pa a skucha mi i nos lo sigui ku otro parti ku nos pastor. Famia bon dia. Felis Sabat. Tu kos ta bon? Nos ta gradisido na Dios pa un Sabat mas ku nos por ta den kas di Dios. Pabien, pabien na nos aventureronan riba e dia djawe. Mi kier a dis Hòrt un tiki tempu, fia un tiki tempu di rumannan. Tin un blachi ku bo tin den bo man. Anto e blachi aki ta e camp meeting ku nos asosiashon ta bai tene dia 22, djarason awor pa 25, djarason awor pa sabat awor. Sabat awor tur iglesia ta será. Akinan tambe ta será. Kier men nos lo bai tin instrukshonnan for di dia djarason te sabat. Ok? For di djarason te sabat. Simplemente saka un pen, bo ta skibi bo nòmber, bo iglesia, e otro informashonnan si bo ke bo ta hasiele, pero Importante ta pa nota kua ta e klasnan ku ta skibí aki riba ku ta interesá bo. Ok? Bo por bai te seis klas. Paso e ora ei segun un ta bai, ke men nos ta bai tene klasnan simultáneo. Anto e ora ei automáticamente kon pa instruí manehá kambio por ta ora bo kier hasiele bo ta den un otro klas anto e ora ei ta bira rotativo nan ta bolbe ripití e klas asina e klasnan ta bai dura mas o menos 25 minüt ok ke men ku nos por Partisipá, haña konosementu dia 22 pa 25 en adelante. Ok? Yenele por fabor. Yenele, nos ta laga tene un minuut asina aki. Tur kos ta bon? Kontenti mira. Bo por skibi seis dje klasnan. Tin pregunta? Sharin ku Sharina. Ne a kontrali. Win, konta ku bo. Tin pregunta? Sí, bisa mi, bisa mi. E ta ok pa rumannan? Nos ta sigui ku e anunsionan ku nos tin. Nos ta kuminsá ku e parti hubenil. Nos Club di Aventurero y Padvinder ta continua awe tardi di sinku or pa shet or y mañan cu Dios ke di dies or pa mitar di unu. Nos kier a pidi e mayornan si por fabor por a yuda e muchanan cu e werkmapnan, dus si nan tin huiswerk eseinan si nan por a yuda nan traha nan pa asina nos por caba mas lie cu e map. Nos kier a kòrda tambe riba e kamper di djesun pa djeskuater di yüli. Esaki lo ta pa tur nos aventureronan, padvinder i tambe master guide. E inskripshon a sali kaba, pues yena esaki e ta riba e sistema digital i e pago lo ta via e kuenta di iglesia. E último dia pa inskripshon lo ta dia 30 di mei. Dia nuebe di yüni, di mitar di ocho pa dies or, lo bai tin e úniko práktika i inspekshon relashoná ku Dia di Bandera na Parkeerplaats Centro Pro Arte. Nos kier a pidi tur nos aventurero, padvinder, master guide i drumband pa bini uniformá pa asina nan por inspekshoná. Nos club di Master Guide tambe ta continua djamars awor di shete or pa nuebe or. Nos kier a corda tambe pa e Master Guide nan por traha riba nan mapnan paso dia 30 di juni lo ta e ultimo dia cu por entrega e di dos werkmap. Awe tardi di mitar i kuater pa mitar i sinku lo bai tin e estudio di Beibel tresé pa Bròder Anthony Polonius. Pues nos kier a pidi rumannan ku tur por bini i pa partisipá den esaki. Ken lo bai? Lo bo ta e promé mishonero di Union Karibe Hulandes. Esaki lo ta pa tur ku tin interes den Bai na India na aña 2025 i pa hasi e parti misionero. Mas di e saki lo nan lo manda e video, nan mand'é kaba den e grupo di app ku tin i bo por sa mas informashon i e rekesitonan ku bo mester tin pa esaki. Nos kier a kòrda tambe riba e camp meeting ku pastor a kaba di hasi awor ei. E lo no ta dia diesnuebe pa 25 mas, sino dia 22 pa 25 di mei. Esnan ku a registrá, por fabor laga nos bai esaki pa asina nos por partisipá di e programa. Dia unu di yüni lo bai tin e resumen di desaroyo di mucha. Esaki lo tuma lugá na iglesia di Tera Kòrá di kuator pa shetor di atardi. Esaki ta spesialmente pa tur nos pa tur nos master guidenan i tambe si bo ta traha ku mucha e programa aki tambe lo ta spesial pa bo. Ban kana ku Advent School. E kaminata aki lo ta dia 26 di mei na Parkeerplaats Parasasa. E orario lo ta di seis or pa nuebe or di meinta. E preis lo ta di dos or. Pues, laga nos ban kompañá e muchanan di Advent School den e tremendo kaminata ku nan lo tin. Nos kier a trese un partisipashon tambe ku dia 22 di aprel i 25 di ap dia 22 di mei i 25 di mei lo tin nos iglesia lo ta será. Dus lo no bai tin servisio, esaki ta en konekshon ku e camp meeting. Mia Praise Team Kòrsou. Esaki ta e promé reunion i voice check ku nan lo bai tin dia unu di yüli na yüni na SDI na e sala ariba. Esaki lo ta di tres or pa sinku or. E lo ta un reunion en partisipashon pa e konsierto i programa pa desèmber 2024. Tur mayor òf yunan tambe ta invitá pa esaki. Por inskribí serka bo koordinador di mia na e na bo iglesia òf na e number di 670 7753. Esaki lo mester tuma lugá promé ku dia 27 di mei. Esaki ta pa tienernan di 11 pa 15, muchanan di 7 pa 10 aña. Pues tur ku ta interesá den esaki por inskribí serka bo. coordinador di MIA y corda cu e lo ta dia 1 di juni. Nos programa di inversion ta presenta Haci bo haci Dios bo socio door di forma bo propio plan di inversion. Esaki lo ta 1 di juni akinan na iglesia di cuarto pa sei nuebe pa dies or. Pues e dia aki laga nos yega trempan pa asina nos por disfruta di e programa di inversion. Ministerio di Hende Muhe di Iglesia Adventista di Montaña ta presenta E programa di Dios ku ta wak bo. Esaki lo ta dia ocho di yüni akinan na iglesia di kuarto pasei nuebe pa mitari unu. E orador lo ta Claudette Presentacion. I tambe dia nuebe di yüni lo bai tin un benben pa e damanan. Esaki lo ta di kuater pa seis or i e adrès lo ta di Seru Grandi 132 A. E adres aki nan lo mand'é mas despues den e grupo pa dus nan lo manda e location den e grupo. Pa e ben ben aki por registrá serka Crystal Pieter e lider di Ministerio di Hende Muhé. Mia Empowerment 2024, Bai i hasi nan mi disipel. Esaki lo ta dia 18 pa 20 di òktober na Akoya Curaçao Resort. Nos kier a kòrda riba e pago mensual i esnan ku a inskribí i no a hasi i no a hasi kuenta por fabor laga laga sa esaki mas pronto posibel. I tambe nos kier a kòrda rumannan riba e preis di e buki lès. Nan esaki lo ta den e grupo di anunsio pues laga nos chèk esaki i wak e preis pa nos por paga nos bukinan di lès. Danki esaki tabata e anunsionan. Awe meinta nos ta akinanan pa hasi e promé lesamentu di transferensia di membresia di Melissa Lisa Harrigan, ku ta bini su membresia for di Iglesia di Montaña pa Iglesia Ephesus na Sint Maarten. Esaki ta e promé lesamentu i e siguiente bia nos lo hasi e di dos lesamentu i hasi e foto tambe. Danki pa ruman su atenshon. Ora ku nos ta bai kanta algun kantikanan pa alabá Señor, e promé kantika ta bira bis ta bira Mi amigu ta Hesus. Kantika ku nos a kanta den Sabbat Skol mainta, laga nos uni nos bosnan kanta e kantika aki ku nos. Nos tur. Mi tin un amigu, un amigu di bèrdat, E ta todopoderoso pa salba mi di bèrdat. Ku e semper m'a papia a traves di orashon, I huntu nos ta marcha I konta su amor. Mi amigu ta Hesus. Mi amigu ta Hesus. Manera e no tin. E ta yuda mi semper. Den prueba sempre t'ei. Mi amigu ta Hesus. Den dje mi por konfia. I pronto den e nubianan lo e ba mi huntu kuné. Di tur bo amistatnan. Di tur bo amistatnan ku lo bo konosé, Hesus ta e amigu ku no ta fayá. Konfiel e den bo bida, bo angustia i ansiedat, e ta yena bo bida i kita bo dolor. Mi amigu ta Hesus. Mi amigu ta Hesus, manera e no tin, e ta yuda mi semper, den prueba sempre t'ei. Mi amigu ta Hesus, den dje mi por konfia, i pronto den e nubia nan lo hiba mi huntu kuné. Mi amigu ta Hesus, manera e no tin, e ta yuda mi semper. siguiente kantika, awor ku nos ta bisa ku Hesus ta nos amigu, e ta bisa nos pa nos ta e mannan pa alkansá e mundu. Su man mi ta pa alkansá e mundu. Nos tur. Su man mi ta pa alcansa e mundo, su pianan pa bai unda cu e ke. Paso nos ta su luz. Nos ta su luz briyando den anochi. Nos ta su amor santu eternal. Su wowonan. Su wowonan pa buska otronan. Su bos mi ta pa anunsia su amor. Paso nos ta su lus. Nos ta su lus briyando den anochi. Nos ta su amor santu Nos ta ripití e koro un bes mas. Nos ta su lus. Nos ta su lus briyando den anochi. Nos ta su amor santu eternal. Ku Dios por bendishoná nos hoy meinta. Bon dia rumannan, felis sabat. Um, mi kier a duna tur ruman bon bini awe den kas di Dios. Um, sinti boso na kas. Ah, así ni. Rumannan, boso ta yuda mi duna bon bini awe? Bon, nos ta duna otro bon bini ku un kara rabiá promé. Nos por? Bon bini. Sinti bo na kas. No, awe mi ainda nos ta duna otro bon bini ku un kara alegre. Bira di esnan esun na bo banda, dun'el e bon bini, bis'é mi ta kontento di mira bo akinan den kas di Dios awe. Amen, amen. Di e forma aki nos kier duna kada un di boso bon bini, sinti boso na kas, sinta i disfrutá di e programa. Hello. Awor nos a yega na e parti di diesmo i ofrenda i nos lektura bíbliko ta keda den Marko 4:38. Ku ta bisa, Ora e muchanan kabi ku ta bisa i e tabata na soño riba e kusinchi patras den e boto. I nan a lant'é i a bis'é, Maestro, no ta importá bo ku nos ta paresé? Awor nos ta pidi nos aventureronan enkargá pa pasa piki e diesmo i ofrenda. E pastor renombrá George Truth a wòrdu invitá pa kome na e manshon di un hòmber hopi riku. Despues di kome, e anfitrion a hib'é na un lugá kaminda nan por haña un bista di e paisahe rondó di nan. Mustrando riba e pos di petroli riba e paisahe, el a broma, Te kaminda bo wowo por mira, tur ta di mi. Mirando den e direkshon kontrali, kaminda su granonan tabata krese, el a bisa, Tur esei ta di mi. Birando na oost den direkshon di un grupo grandi di bestia di kampo, el a broma, Tur ta di mi. Despues el a mustra na west, na e paisahe bunita i a bisa, Esaki tambe ta di mi. El a stòp, sperando pa Pastor Truett dun'é apresio. Poniendo un man riba e hòmber su skouder i mustrando na shelu ku e otro, Pastor Truett simplemente a bisa, Kuantu bo tin den e direkshon ei? E hòmber a baha su kabes i a konfesá, Nunka mi a pensa esei. Instruí esnan ku ta riku den e mundu aktual, Pablo a bisa, pa nan no ta sobèrbè i pa nan no fiha nan speransa riba e insiguridat di rikesa, ma riba Dios, kende ta proveé pa nos tur kos na abundansia pa nos disfrutá di nan. Instruí nan pa hasi bon. pa nan ta riku den bon obra, pa nan ta generoso i dispuesto pa kompartí. Ellen G. White ta bisa, Satanas ta usa tesoro di mundu pa kapturá, gaña i desviá almanan pa logra nan ruina. Dios a duna direkshon kon pa usa su bienes pa aliviá e nesesidatnan di e humanidat ku ta sufri, pa avansá su kousa, pa konstruí su Reino den e mundu, pa manda misioneronan den regionnan mas ayá pa kompartí e sabiduria di Señor den tur parti di mundu. Siendo generoso ku otronan i debolbiendo Dios su diesmo i promesa regularmente, nos ta bisa nos mes i sernan spiritual ku nos poseshonnan no ta doño di nos. Mester konsiderá e posishonnan ei komo evidensia di Dios su trabou den nos bida i no di nos abilidat pa akumulá rekursonan. Miéntras nos ta debolbé nos diesmo i ofrenda di promesa, laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Nos ta pidi kada un pa lanta para asina nos por bai kanta e kantika di orashon. Nos tur huntu. Oh, scucha, Señor, mi oracion. Considera mi pensamento. Pone atencion na mi clamor. Mi Rey y mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon, den mainta tende mi bos. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Awe mainta e Palabra di Dios ta bisa nos den Jeremias 32, 27, Mira, ami ta Señor, e Dios di tur carni. Akaso tin algu ku ta muchu difísil pa mi? Ku e palabranan di e versíkulo aki, mi ker a pidi nos rumannan pa baha nos kabes i sera nos wowonan den señal di reverensia, asina ku nos por bai den un palabra kòrtiku di orashon. Nos Tata, Señor Dios ku ta habitá den alturanan di shelu, Tata, bendishoná i santifiká, Señor Dios, ta bo nòmber awor i pa semper, Señor. Tata Santu, nos ta manda Bo danki pa un Sabat mas ku nos por a eksperensiá riba kara di tera, Señor. I promé, Tata Santu, ku nos por alsa e petishonnan di nos kurason dilanti di Bo Santu Trono di Grasia, nos ker a pidi Bo, Señor, pa pordoná nos tur pikánan ku nos por a kometé, Señor, tantu konsiente i inkonsientemente, Señor, nos akshonnan i nos palabranan, Señor, mi Dios. Asina ku nos orashonnan, Señor, por subi yega na Bo santu trono di grasia, Señor, komo un dushi oló di sensia Bo dilanti, Señor. I na e momentunan aki, Señor, mi ker a halsa tur nos rumannan presente, nos amigunan bishita, i tambe tur esnan, Señor Dios, ku ta sigui nos via di medionan sosial, Tata Santu. Señor, abo ta mira kurason di nos kada un, Señor. Bo ta mira e petishonnan i deseonan di nos kada un su kurason, Señor. I na e momentunan aki, Señor, mi ke halsa nan dilanti di Bo santu trono di grasia. Abo sa kiko esakinan ta, Señor i mi Dios. Tata Santu, kontestá, Señor Dios, e petishonnan aki konforme Bo dibino boluntat, Señor i mi Dios. Si ta desafionan, Señor Dios, ku famia, desafionan di salú, trabou, Tur, Señor, abo sa nan. Contesta nan, Señor, na bo debido momento, Señor. I na e momentonan aki specialmente, Señor, nos kier a halsa tur nos aventureronan dilanti di bo santo trono di gracia, Tata. Abo conoce e yunan aki, Señor mi Dios. Tata Santo, laga cu, aunke nan ta chikito ainda, Señor Dios, Ku nan por ta e lus briyante den e mundu, Señor, na tur kaminda ku nan ta, na skol, na opvang, na nan kasnan, Señor mi Dios. I tambe, Señor, ku nan por ta e salu, Señor, ku lo duna sabor na tur esnan ku ta rondoná nan, asina ku nan por reflehá Abo, ounke ku nan ta chikitu ainda, Señor mi Dios. Nos keda, nos no ke laga nan lidernan atras, Señor. Nos ta hasi tambe nan lidernan, e konseheronan, Señor mi Dios. Dota nan, Señor Dios, ku extra porshon, Señor Dios, di amor, di pasenshi, Señor Dios, di sabiduria, Tata Santu, pa nan por lanta e kriaturanan aki, Señor, pa nan por guia nan, Señor Dios, riba bo kaminda, manera nan ta bin ta hasi tur siman di nobo, Señor. Laga ku nan por ta tur dia bai di nobo konsiente, Tata Santu, ku nan ta edukando, Señor, e generashon di futuro lidernan di bo iglesia, Señor. E futuro lidernan, Señor Dios, di e nashon aki, Señor mi Dios. Bendishoná tantu e lider i e konseheronan. I tambe, Señor, nos ta pidi Bo un bendishon spesial pa e yunan aki su nan mayornan, Señor. Ku tur siman di nobo, Tata Santu, ta trese nan, Señor, na e diferente klupnan, Señor mi Dios. Bendishoná nan tambe, Señor Dios, ku Bo sabiduria, Señor, pasobra komo mayornan, Tata, nan tin e tarea pa bintikuater shete, Señor mi Dios, guia e yunan aki, Señor, den konosementu di Bo Palabra i tambe lanta nan, Señor, den e temor pa Abo, Señor mi Dios. Danki, Tata Santu, pa tur loke ku Bo ta bai hasi pa e aventureronan, Señor, e lidernan i e konseheronan, Señor. Tata, nos a hasi tambe e diesmo i ofrenda ku a wòrdu rekohé, Señor. Permití ku esaki, Señor Dios, por yega, Señor mi Dios, asina ku nan por, e por kumpli, Señor, pa asina bo palabra, Tata Santu, por avansá, Señor, i asina ku bo por regresá pronto, Tata. Nos kere pone tambe, Señor, e predikadora di awe mehinta, Señor, skondé tras di bo krus, Tata Santu, asina ku bo palabra ta esun ku e lo ministrá, Señor. No laga ku nos mira e, pero ku nos por mira abo, Señor mi Dios. Danki Tata Santu pa a skucha nos orashon, Señor. I nos ta gradesi Bo pa lokual ku Bo a kuminsá hasi kaba, Señor. I manera Bo Palabra ta bisa nos ku loke ku Bo kuminsá kuné, Tata Santu, lo Bo terminé tambe, Señor. Danki nos te ama Bo pa medio di fe den e dushi i poderoso nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos por sinta. Na e momentonan aki, nos ta bai skucha e Palabra di Dios, kaminda nos ta pidi tur nos aventureronan, tur nos aventureronan, pa habri nan orea skucha nos mayornan tambe skucha na lider di músika di Iglesia di Tera Kòrá, kual tambe ta nos kapeyan di aventurero. E kapeyan di aventurero aki tur djasabra i djadumingu ta duna e muchanan e parti spiritual. Huntu nan ta pasa den e parti di devoshonal kual ta e buki di 28 kreensha ku e muchanan. Pero esaki ta e 28 kreensha tresé, e ta un buki di mucha. Anto e kapean aki ta siña e muchanan tur djasabra i djadumingu e buki di 28 kreensia. Anto ku nos konsehero Christy. Um, mi ta sinti mi straño para akinan. Paso normal ora mi yega mi ta prediká den tres minüt ba. Mi ta prediká ku melodia, tres minüt ba. Pero awe mi tin ku prediká sin melodia, anto mas ku tres minüt. Dus, um, manera rumannan por mira, Mi no ta sinti mi den mi comfort zone akinan, pero nos ta hasi nos best. Anto mi ta ora mi ta sinta ai tras mi ta bisa mi mes, ken a manda mi? Dikon a bisa si? Dikon eigenlijk a bisa si? Mi por a bisa no. Anto mi ta kòrda te ku ayer anochi, a manera rumannan por tende, mi ta rekete verkoud, Grip pisá a dal mi te ku ayer anochi, tosamentu a lanta mi fo'i soño, anto mi kasá ta stand by pa si e tin ku take over predikashi. Zo erg was het, mi tin. Sí, pa e take over e predikashi pasó e sa bon bon ku e stem no ta manera rumannan ei tende, anto e tosamentu ta pisá. Pues, ku esaki mi ke bisa, e sermon lo no ta largu pa tres motibu. Mucha no gusta sinta largu, anto e sermon ta primordialmente pa nan. Dos, mi no por habusá di Dios su misericordia. Anto tres, mi gusta pa hende kabisha ora mi ta papia. Mi ta duna straf. Esnan ku no sa, mi tin background di juffrouw di skol, ke men straf ta kai gelijk. Pues, mi ta hasi mi best pa bo keda lantá. Anto mi ke pa bo tambe hasi bo best pa bo keda lantá. Si bo ta sinta kaminda tin bon bientu ke ta laga bo kabishá schuif. Hasi bo parti pa bo no kabishá. Pues despensá mi pa e stem anto si durante e mensahe un tosamentu dal mi bin ku mi awa, pordoná mi pa esei, pero nos ta ban pidi Señor pa yuda nos pasa dor sin tosa. Bon? E título di e sermon di awe meinta ta. Dios sa bon bon, E ta cuida pa bo. Hesus sa bon bon, E ta cuida pa bo. Esey ta e titulo di nos sermon di awe. Anto mi ke pa nos ban den un palabra di oracion, pa asina cu e Spiritu Santo por guia nos den esaki. Nos ta resa, Tata di amor, nos ta gradisí Bo ku nos por a bini huntu aki pa selebrá dia di nos aventureronan. Señor, Bo sa kon spesial nan kada un ta den nos bista i muchu mas ainda spesial den Abo su bista. Laga ku na final di e mensahe aki, Señor, Na promé lugá nan por komprondé kiko e mensahe ta nifiká pa nan den e mundu ku nan ta biba. I tambe, Señor, kada otro persona ku no ta un aventurero, ku ta un padvender òf un adulto òf un bishita, laga nan tambe por komprondé, Señor, e mensahe ku Bo trese pa nan. Meskos ku ami a puntra dikon m'a bisa así, i nan kisas ta puntra dikon nan ta akinan, laga ku nos tur por haña un kontesta pa komprondé ku Bo sa bon bon i bo ta kuida pa nos. Nos ta pidi bo ta ku mi bos tambe, Señor. Laga ku mi por logra yega te final sin tin ku tosa. Den nomber di bo Yu stima Hesus. Amen. Nos ta habri Beibel den e buki di Marko, kapitulo kuater, i nos lo bai lesa versíkulo 37. Marko, kapitulo kuater, Versíkulo 37. Ke e ta bisa, I a lanta un tempestat di bientu fuerte, i olanan tabata dal den e boto di tal manera ku ya e boto a kuminsá yena. Awor promé ku nos bai den esei, Mi ke pa bo imaginá bo algu. Tur mi aventureronan, purba imaginá ku bo ta den un boto. Unda bo ta? Wara, mi a tende hende grandinan kontestá. Mi tende aventureronan kontestá. Unda bo ta? Den un? Asina, oké. Purba imaginá ku bo ta den un boto. Bo ta den un boto ku bo amigunan, anto un di bo amigunan ku ta den e boto ei, guess what? Ta Hesus. Ta ken? Ta ken? Sí. Anto bosan ta sintá atardi, trankil, ta piska, ta kòmbersá di Hesus su milagernan ku el a hasi. Di ripiente bosan ta tende para ta fluit. Ken por fluit manera para pa mi tende? Asina, e para e a fluit. E para na e a fluit. Di ripiente, leu ayá, Ba mira tres dolfijn bula sali. Shua! Ba mir'é? Anto, bo ta sigui wak mientras tantu bo santi e liña piska bentá den la den awa? Ba mira un schoolvis kolorido pasa bai. Anto tambe, diripiente, djaya banda ba mira asina un whale shark grandi landa pasa trankil di dje. Bo no tin miedu pasobra whale shark no ta hasi hende nada tòg? Pasobra e no tin ni djente. Bo ta landa pasa bai esaki. Anto bo ta sinti dushi. Bo ta mira wak bo amigunan. Tur hende ta trankil. Pero diripiente leu aya bo ta mira wer a kuminsá sera. A kuminsá bira un tiki sukú. A kuminsá bira un tiki mas friu. Awaseru a kuminsá spat. Bon wòri! Pero bo a mira kos ta kuminsá man'é. E ego aki si ta bira feros. Wera aki ta a sera pisá. Anto, dado momentu, awa aseru awaseru a kuminsá basha hopi fuerte. Bos, werlek, bochincha. Anto, a taba wou den boto riba laman ganchu. Kòrda bon, asta whale shark bo a mira ke men ta laman ganchu. Riba laman ganchu, anto tin tormenta. Nos a lesa e versíkulo atrobe. I a lanta un tempestat. Muchanan, tempestat ke men un tormenta masha grandi, peligroso mes. Un tempestat di bientu fuerte. I e olanan tabata dal den e boto, di tal manera ku e boto a kuminsá yena. Awor, bo sa, hopi be nos ta lesa e versíkulo aki, nos ta konta e historia aki, pero nos no ta imaginá. Pero Counselor a bin ku un video pa nos purba imaginá. Imaginá. Anto esaki ta bo tihero, eh? E dia ei ta bo di palu tabatin. Bo por imaginá bo den e bote ei? Anto akinan no tabatin ni tormenta, ta bientu so tabatin. Maginá bo, wak ei. Wak kiko ola ta hasi ku a sintu un boto. Para bon ta den boto nos ta ainda. Pa bo por imaginá be kos ei? Ki lo bo hasi? Ablief? Grita? Ki ki lo hasi? Resa? Ki mas? Rumannan ki nos lo hasi? Yama Hesus? Ki lo bo hasi? Kanta kantika? Ki abo lo hasi? As, a mira ki ami lo saka te saka mi alma. Ki abo lo hasi? Tene mi, hup, ta normal. Pasobra ora nos mir'é na video mes, bo ta bisa, wow! Awel mi rumannan, den algu asina, pero boto di palu e piskadónan tabata, anto awo nan ta bira drenta pániko, nan ta buska Hesus, nan ta mira es, un ta wou Hesus ta ta sentá akinan. Nan ta mira Hesus, muchanan. Ata nan ta buska. Buska Hesus, buska Hesus. Nan a kuminsá yama, Hesus! Hesus! Nan ta tende Hesus. Nan ta mira Hesus. Ora nan a bai wak, ba wak versíkulo 38. Ba wak. I e tabata na soño, riba kusinchi, patras den e boto. Wow! Un Hesus asina, no? Boto, nos a mira mas o ménos kiko por tabata pasando ku e boto. Boto ta bòltu na tur manera. Hesus drumí riba kusinchi ke men kómodo patras den boto. Ke men awor nan a bira mas preokupá. Nan ta lant'é, nan ta lant'é, Hesus, lanta! Hesus, lanta! Pero e zonido dje bos, ke bientu, ke olanan ta tapa nan stèm. Nan ta grita, Hesus, lanta, lanta! Tur e bochincha! Awor mi ke puntra e muchanan, Bawa kua mucha por pensa e kos aki? Kon bin Hesus por ta drumí trankil asina den boto, anto tin tantu kos ta pasa? Kua mucha por yuda nos? Na mi wak dilanti ki promé, despues mi ta bai patras. Kua mucha por yuda nos? Ke kontesta? Pasobra e tin soño. Ora bo tin bon soño, bo ta drumi dushi. Rumannan, wara, mi ta bai un break komersial, mi tin ku konta e kos aki. Ora mi tabata, ora mi tabata pasa riba e mensahe, mi ta bisa, pasobra normal mi a kustumá duna lès na mucha grandi, kaminda bo ta splika kos difísil. Ke mi a bisa mi duna lès na mucha chikí pa ami, ai koi ta bira difísil. Pasobra mucha chikí mester kos simpel. Anto ami no a kustumá duna lès simpel. Anto un be e madam ku a bisa ku Hesus e ta tin soño ei, el a puntra mi, Mami kita awa? Mi di kuné, Awa, awa ta líkido blanku. E di, No, mami. No, mi a bis'é, Awa ta líkido. E di, No, mami, jus tambe ta líkido. Ki ta awa? Mi di, Esaki ta buska modo di kue mi fo'i base. Mi a kòrda skol. Kòrda bo, ami ta pensa splika difísil. Mi di kuné, Awa ta un líkido blanku ku no tin holó, un líkido doorzichtig ku no tin holó. So asina nos a siña den scheikunde. El a hari mi e di, Mama, nsaki ta awa. Mi di kuné, Awel, awa ta H2O, dos molekuul di awa, dus H, dos molekuul, un molekuul di oxygen. El a hari, e di, Mami, ta pret. Mi di kuné, Kita awa? E di, E koko ta basha fo'i kranchi. Asina simpel. Ami no por mir'é asina. Dus e koko el a hasi aki ta asina, asina mucha ta pensa. Mi verwacht e kontesta. Ma verwacht otro kontesta. Dikon Hesus ta drumí? Hesus ta tin soño, bèrdat? Hesus a konta yen testimonio, prediká, hasi milager, konta hende nan parábola. E ta tin soño, bèrdat? P'esei e tabata morto na soño den boto, pero mi ke puntra mas, mi ke puntra, pasobra mi ke haña mi kontesta tòg. Wak, jufrou skol mi ta, bo tin kontestá loke mi ke tende tòg. Tò? Dikon Hesus por tabata trankil drumí den boto? Mi ta bai patras bin dilanti. Papia duru. Ora bo ta huntu ku Hesus, bo mester tin miedu, wak, e sa ken e ta. Bo mester tin miedu, bisa nos. Pasobra tabata un prueba, anto tur prueba ku Hesus bin kuné ta paso e ke siña nos algu, tòg? Awor hende grandinan, ban wak muchanan, bo san ta kere hende grandinan por bisa nos? Ban wak si hende grandinan, dikon Hesus por tabata drumí trankil asina den boto den tur e tormenta? Ay ay ay, Hesus, ablief? E mes por stop e sa, e sa. Ah, te contesta cu mi ta tin skibi cu t'esun cu mi ke tende. E tin confiansa den su Tata. Hesus por a drumi trankil En tin ku nes ki ta pasa ei fo kuantu bochincha tin paso e tin konfiansa den su tata. Nos ta komprondé ki esei ke men? Ke men e sa ku Dios tin tur kos na kòntròl. Anto si e yama riba su tata vafap kos ta pasa. Awèl muchanan laga mi wak unda mi a keda so mi a papia hopi. Anto. Hesus, ora, no, sorry, e disipelnan a pensa ku Hesus no tabata ni wòri ku loke nan ta, ku loke nan ta pasando aden. Wak dikon? Ba wak e na, nos a sigui na versíkulo 38. Nan a pensa ku Hesus no ta wòri ku nan. Nan a bisa, nan a lant'é i a bis'é, Maestro, no ta importá bo ku nos ta peresé? Peresé ke men muri. Nan ta bisa, Maestro, bon tin kunes ku nos ta muri? Bon ta mira nos ta muri aki? Bon ta wòri? Esei nan ta puntr'é. Pero, muchanan, Hesus nunka ke pa nos duda den dje. E nunka ke pa nos duda ku e ta kuida pa nos. Hende grandinan, Hesus ke pa nos ta sigur ku maske kiko pasa, e ta kuida pa nos. Nos a komprendé esei? No lubidá esei nunka. Pasobra wak, mesora ku Hesus a lanta fo'i soño, wak kiko el a hasi. Ban na versíkulo 39. I ora el a lanta, en bes di bai papia ku nan, bai splika nan kos, bai tira liña, o a salba bida, ki el a mustra nan? El a reprendé bientu i el a bisa e laman, Silensio! Keda ketu! I bientu a kai i a bira kompletamente kalmo, ketu. Pa Hesus tabata importante prueba su disipelnan ku mi ta ker pa bo. Mi ke pa bo sa e koko bo duda ei. Ora mi lanta, asina mi a lanta for e soño, ta e koki mi ta bira trèk règt mesora pa bo komprondé ku mi t'ei. Mi t'ei. Pues nos tambe, muchanan, ora nos ta pasa den kosnan ku nos no ta gusta, kosnan difísil, anto kosnan, por ehèmpel, na kas, Tin problema òf por ta ku salú òf na skol. Tin un lès ku bo no ta bon den dje. Hesus ke pa bo sa, muchanan, ku e t'ei. I e ta sòru pa bo, e ta kuida pa bo. Nos hende grandinan tambe. Maske kiko ku bo por tin ta pasando den dje, djis pens'é pa bo mes. Algu ku abo personalmente awor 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 aki ta pasando den dje. Djis konfia Hesus t'ei pa bo. Hesus ta kuida bo. Anto awor aki mi ke pa henter iglesia bisa na bos haltu, Hesus ta kuida mi. Bon? Unu, dos, tres. Hesus ta kuida mi. Un bia mas. Hesus ta kuida mi. Asina mes. No lubida esei nunka. Nunka. Anto, mi ke pa, Hesus ke pa nos kòrda esei. Hesus ke pa nos tene fe den e echo ku e ta kuida pa nos i ku e t'ei semper ku nos. Bo sa dikon esei ta importante pa Hesus? Pasobra el a bis'é. Wak kiko el a bisa nan na versíkulo kuarenta. Versíkulo kuarenta. El a bisa nan, Pakiko boso tin miedu asina? Dikon boso no tin fe? Wak, e kos a duel Hesus. E kos a duel Hesus ku nan a drenta pániko ante ta den. Wak, ta lógiko, nos por komprondé pa nan. Ora nos mira e boto, es tal ke kos ei por tabata pasa den dje. Pero pa Hesus, Hesus, E kos ta sinti ki doló pasobra mi teya tabata mira mi. Bo sa ku mi ta den e bot aki, tòg? Anto nos tin ku kòrda ku maske kiko nos ta pasa den, Hesus ta kuida pa mi. Hesus ke pa mi keda ku mi fe den dje. Maske e kos ta difísil, maske e kos no ta lógiko, lógiko ke men, mi n ta komprondé kon bin e kòki ta asina. Maske e kos no tin sentido, wak, no ta normal ku e kos aki ta bai asina. Keda konfia ku Hesus t'ei i Hesus ta kuida pa bo. Kier sa m'a mira par di hende su kabes ta move bai abou? Pa mi no parti straf riba sabat. Mi kier a yama un aventurero bin dilanti pa mi mustra algu. Un aventurero, un aventurero balente. Mester un av, aha, bon. Mi ta bai hasi un ilustrashon pa rumannan tur ta mir'é, tur aki bandanan ta mir'é. So e ta balente, pero e ta manera Zakeo si. Nos ta mir'é? Si, bon, ok. Mi ta bai hasi un ilustrashon spesialmente pa nos muchanan i tambe pa nos hendenan kompron, hende grandinan komprondé ku Hesus ke pa nos Kere, tene fe ku e ta sòru pa nos, e ta kuida pa nos. Maske e kos no ta lógiko, e ta kuida pa nos. Aki den no tin awa, tòg? No tin awa. Oké. Awor, bo ta balente? Ta basha awa. Mi basha hopi paso mi mester dje. Ok. Mi a basha awa. Mi ta bai basha e bolto e cup aki riba nos aventurero, pero mi ke p'e tin fe cu e no ta mua. Aha, mi ke p'e tin fe cu e no ta mua. E no mester preocupa. No worry. No worry cu nada. No worry cu nada. Bo ta cla? Sí. Sí. Ok, aventurero e ta. Su sí ta firme. Ok. Awor, promé ku mi mi test wak si di bèrdat e ta kla. Nos adultonan, kon nos ta? Boso lo kere ku si mi bash'é e ko e e awa aki riba dje e ta keda sin mua? Ken ta bisa e ta mua sigur? E ta mua sigur? Hisa man sin miedu. Hisa man sin miedu. Ok. Ken ta bisa, No, e ta mua. E ta mua paso awa no ta laga e mua. Ok, ban wak. Nos ta wak. Nos ta wak. Nos ta kla? Abo ta kla? Ok. Fe. E tabatin fe ku nada no ta pasa. Na mi basha un tiki awa mas. Bo ke mi basha un tiki awa mas? El a ari. Of un otro aventurero anto. Bo mes of un otro? Un otro. Un otro, si, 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 si. No hasi dimas. Un otro aventurero. Kua otro bai sinta? Danki, papito. Ok, bin. Ban wak. Ok. Bo ta kla? Sí. Sigur? Sí. Awo, tin mas tantu awa den sí. Bo ta kere bo ta bai mua paso ya awo e por ta el a bai asina. Bo tin sigur bo ta kere bo ta bai mua sí of no? No. Bo tin sigur? Sí. Bo tin sigur sigur? Sí. Ok, na mi wak. Adultonan. No, e muchanan prome. Mi aventureronan. Ken ta kere awo sí? Puende ta bai mua. Ok. E adultonan. Ken ta kere awo sí? Uende ta bai mua. Ok, mi tin par di mana, e mana a bira menos pasobra nan mira kos, nan mira. Tiende ta kere ora nan mira, no? Anto ken ta bisa sigur? Nada no ta bai pas'é. E no ta bai mua. Mi, mi ke mira man di esnan sigur ku e no ta bai mua. Ok, ban wak. Bo ta tem, ta tembla bo ta tembla? Sí! Ta awa. Ta djis un tiki awa. Un tiki hopi awa. Bon? E koe a reda mi. Bosan ke pa mi bisa bosan mi triki? Mi no ta bisa bosan. Bon. Danki. Kiko mi kier a ilustra ku esaki? Asta ora ta mustra ilógiko, mantené bo fe. Paso Dios ta Dios. I si ta lógiko ku awa den cup ta nifiká mua, Dios por mustra bo, mm-mm, seka mi, mi por mustra bo ku bo ta keda sin mua. Ya? Basta no so hasi dimas manera mi a hasi awe anto dai asuntu. Ok? Mi ta spera ku e mensahe tabata duidelijk pa nos muchanan, nos aventureronan i tambe pa nos adultonan. Mi ta gradisi Dios ku el a koperá ku mi i mi ta gradisi Dios ku boso tur a keda huntu ku mi te final i nos ta konfia ku Dios ta ku nos. E sa tur kos ku nos ta pasa den, e ta komprondé tur kos, e ta kuida pa nos. Bon, Dios bendishoná rumannan. Kapeyan Christy pa e mensahe asina bon trese pa nos aventureronan. Nos tur ta haña ku esei ta bèrdat? Amèn. E tabata kla i raspá. Juffrouw Christy Diaz tene ki e ta splika bon, pero boso ta haña ku el a splika bon? Ami ta haña ku el a splika super bon. Bon ku tur e ilustrashonnan pa nos keda kere ku Hesus ta kuida pa nos den. tur sirkunstansia ku nos por ta aden. Na e momentunan aki mi ke yama tur e aventureronan pa bin dilanti, pasobra nos ta bai kanta un kantika ku tur aventurero sa. Bon, ke mi ke pidi tur e aventureronan bin para nèchi dilanti kinan aki riba nan. Bin para nèchi aki riba nan, nos ta bai kanta Nos ta rema den e boto huntu ku huntu ku Hesus. Bon, para nèchi kinanan, kanta duru, duru, duru pa tur nos mamanan, nos tatanan, nos mayornan por skucha kon bunita nos ta kanta Nos ta rema den e boto huntu ku Hesus. Nos ta rema den e boto huntu ku Hesus, huntu ku Hesus, huntu ku Hesus. Nos ta rema den e boto huntu ku Hesus, huntu ku Hesus. E olanan ta dal den e boto, shwa, den e boto, shwa, den e boto, shwa. E olanan ta dal den e boto, den e boto, riba laman. Nos no tin miedu, no, nos no tin miedu, no, pasobra Hesus ta den e boto ku nos. Nos no tin miedu, nos no tin miedu, no, pasobra Hesus ta den e boto ku nos. Amen. Aventureronan por bay sinta nechi nechi. Boso a canta asina bunita cu bosan no tin miedu pasobra ken ta den e boto hunto cu nos? Hesus ta den e boto semper semper bay hunto cu nos. Rumannan, na e momentunan aki mi ke gradisí tur mayor, tur nos mayornan ku ta konfia den e konseheronan, e lidernan di di e aventureronan ku ta bin trese nan yunan tur djasabra tardi i tur djadumingu mainta pa nan por siña mas di e amor di Hesus i pa nan bida Riba Kòrsou tambe riba e mundu aki. Pues rumannan mi ke gradisí nos mayornan inmensamente ku ta konfia den nos. Anto mi ke gradisí Dios tambe na promé lugá ku ta duna nos e sabiduria i e forsa pa traha ku e muchanan aki. E no ta fásil pasobra e muchanan tin hopi energia manera nos por mira pero Dios ta duna nos e forsa. Anto awe nos por mira kon Dios ta usa nan. Pa kompartí e palabra di Dios. Anto mi ke laga rumannan ku e palabranan aki i tur aventurero ku Hesus ta kuida pa nos kada un. Ora nos ta tristu, ora nos ta kontentu, ora nos ta rabiá, ora nos ta spantá, nos mester kòrda ku Kristu ta huntu ku nos tur ora bai. Ku e palabranan aki mi ta pidi nos kada un pa nos lanta para pa nos sera ku un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Señor i nos Dios, nos ta gradisí Bo ku awe Bo a mustra nos bon kla un biaha mas ku Bo ta huntu ku nos. Nos ta pidi Bo, Tata, drama Bo bendishon riba kada un di e aventureronan Kada un di e otro muchanan tambe presente i kada un dje adultonan tambe presente. Nos ta pidi bo, Señor, ta ku nos durante e resto di e sabat aki, protehá nos riba kaminda, laga nos bai ku bo bendishon i laga ku nos por topa otro bek den siguiente okashon, den nòmber di bo Yu stimá Hesus. Amèn. Mientras tanto ku nos ta bai skucha un kantika, rumannan por sali i e aventureronan, tur aventurero ta bai seka nan konseheronan. Anto ora bosan seka bai ora bosan bai seka bosan kònselernan, bosan tin mag bosan kònselernan ta bai duna bosan un regalito pa bosan keda kòrda riba e programa di awe ku Hesus ta kuida pa bosnan. Dus bai sinta banda di bo kònseler i asina bo por haña bo regalo. su manto.